بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dehellu amban kēmon, tukbalte in pagsarang sukurin si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ine pagsarang sukur amban delem pangateyan, maksudnen ikhlas. Iyan kite tu'u, pa'inte ngadji', atawa ngahati ilmu', iye ne ilmu' bo'ote paharap, atawa bang kite mole' tudju hadarat Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pakadu'ante pa'inte rida Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sarta' pagmumpa'at si kite. Manjari in hadis pa'inte 25, amban 40 hadis, talu kami ne. Pa'inne, عن أبي ذر رضي الله عنه أيضا أن أناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي، ويصومون كما نصوم، ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن منكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا: يا رسول الله، أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال: أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. رواه مسلم. Kulang maglabi pa'inne in hadis ininen amban Abi Dzar radiyallahu ta'ala anhu aydan. Pegge' hangkan aydan, pegge' dehellu, 24 le Abu Dzar, Abi Dzar du sabi magriwayatin. أن أناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, bennal in me' manusiya' amban sahabat panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم, miya'an qalu, missase si panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pa'inne, "Ya Rasulullah, ذهب أهل الدثور بالأجور." Magdapa'-dapa' ne pa'inne, iye ne me' marayahanin, iye ne me' taga alta'in duk pahala'. Magdapa'-dapa' ne siye pa'inne duk pahala'. يصلون كما نصلي, in siye ley pa'inne nambahayang siye kuwe' du pa'inne panambahayang kami. ويصومون كما نصوم, sarta' in siye ley pa'inne muwase, kuwe' du siye muwase kamihin. ويتصدقون بفضول أموالهم. Duk pa'inne magsarakka siye amban me' sahāp-hāp, amban me' pangalta'ne. Na meaning ne na'an si ininen, duma'in pa'inte tanda' kajingki. Duma'in jingki me' sahabatin. Pegge' magsadakka iye ne me' a'a marayahanin. Me' manilew tu a'a miskin-miskin ne pa'inte, ga'i makageyes magsadakka. Sumagawa' miya'an nilew siye si Rasulullahin, bang ine isab hininangden supaya siye sumali', iye ne si me' a'a magsadakka pa'inte, si me' a'a marayahan lew ubus magsadakka siye. Supaya siye sumali' si pahala'. Ili'en pa'inte, anu be siye, sitin siye. Sitin siye. Baya' siye sumali' si me' kakahinangde iyan. Baya' siye sumali'. Na pa'in Rasulullah, duma'in ke pa'inne, miya'an hininangan kami Allah Subhanahu wa Ta'ala. ما تصدقون. Pagsadakkahan bi pa'inne. إن بكل تسبيحة صدقة. Na ininin, si tiyap-tiyap pa'inne tasbih, magpa'in kew subhanallah, paka'eddo'annu pahala', sarta' hinangun sadakka. وكل تكبيرة صدقة, damikkiyan. Takbir kew, Allahu Akbar, sadakka. Pahala' si Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكل تحميدة صدقة, damikkiyan alhamdulillah, sadakka du isab. Iye ne bissara alhamdulillah, tahinang iyan sadakka si Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكل تهليلة صدقة, damikkiyan sadakka du isab in pagpa'innu la ilaha illallah, sadakka du isab. وأمر بالمعروف صدقة. Duk moho' kew si hinang hāp, sadakka. ونهي عن المنكر صدقة. Meges kew si hinang la'at, sadakka. Na iyan, Na we'ey iyan pangurung we' panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iye ne pa'inte si me' a'a manilew ley, pegge' in siye ley ka'issa miskin. Ga'i siye makagayas magsadaka. Na inurungan siye pangadji'an we' panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bang ine isab si me' hininangden, supaya sumali'in in kakahinangden si me' a'a magsadaka lu ley. Na in hikma na'an si inin pegge' inurungan siye pangadji'an bab hinang we' panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam si me' manusiya' iye ne mangaka si panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam ley, iye ne me' a'a marayahanin magdapa'-dapa' duk pa'inte duk pahala'. Na ininen pangurung siye, inna bi kulli tasbihatin sadaqah. Tiyap-tiyap pa'inne tasbih subhanallah sadaqah. Na na'an si ininen, hinang ininen amalun badaniyah, hinang pa'inte jawarih, subey inanggawta'an. Na bang pagbissarahan ibadat badaniyah, si Allahu Subhanahu wa Ta'ala saddi amban arta', mas labi pe hāp hinangan a'a miskinin amban me' a'a rayahan, pegge' ga'i bisu'an. Na, oke, dambuwa' pungtina'iku, penno'anun waktunun duk tasbih si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Penno'anun waktunun duk tasbih si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk takbir si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pangesseb si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk tahlila, la ilaha illallah si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amrun bil ma'ruf. Duk meges kew si hinang, wa amrun bil ma'ruf, kew si hinang hāp. Tahinang iyan sadaka. Wa amrun bil ma'ruf, na si ininen, iye no'o kew si hinang hāp, niya' saratnen. Saratnen duwe. Saratnen duwe. Ga'i kew makajari noho' si hinang hāp bang ga'i kata'uhannu niya' dalilne in parkala' iyan hāp. Paka'eddo'annu atawa ibadat si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Atawa bang ga'i tatali-talinu duk akkalnu in parkala' iyan bang hinangnu makahāp ka'u duk pamilyanu. Bang kew jahil du, ga' niya' panghatinu si parkala' iyan, ga'i kew makajari noho' si pagkasinu manusiya'. Saratnen basta hinang hāp, subey niya' dalilnu amban Kur'an, subey asal pagpikilnu bang hininang iyan makahāp ka'u duk amban iye duk baran duk pamilyane. Bang puwas billahi pa'inte jahil kew ga' niya' panghatinu, we' hinang hāp iyan, we' hadja pa'inte me' a'a pangaddatan, atawa me' kabibiyaksahan, ga'i manjari. Pegge' bang kew magpa'in sa'upama, hinangun ininen ibadat si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bu parhal ma'in. Na in ka'u ley, we' du kew ngaka, pa'inte pinuting we' du bissā Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kuwe' ngaka, atawa magputing kew si manusiya', pa'innu amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala ininen. Kuwe' me' Yahudi, kuwe' du me' siye ngaganti'an inin me' kitab Injil duk Tawrat, sa'i du siye. Pegge' pa'innu, hinang hāp inin, bu parhal ga'. Na subey asal, an takuna aliman. Subey kew asal niya' ilmu'nu. Ka'u pa'inne kata'uhannu hinang. Ikaruwe sarat bang kew ngahinang atawa noho' si hinang hāp. Subey kata'uhannu a'a iyan, subey kew siguraw miya'an in iye ley ga' tahinangne hinang mahāpin. Sa'upama niya' nambahayang. Ubus ine manambahayang ley, pa'innu hatu iga maka'ayil. So, diretso hadja kew pa'innu, ngayil kew. Ngayil kew magtuy. Na ga'i manjari. Subey tilewnu dahu', bang maka'ayil du ke. Bang maka'ayil, bang pa'inte a'a du so, bang sa'upama, pa'inte ga' na, so, ne. Hinang hāp iyan. Pa'innu ngayil kew, ga'i makajari nambahayang, bang ga'i ngayil. Na iyan sadaka. Kuwe' maghāpen si Panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam si waktune mahutba, niya' dambuwa' lella pa'asek. Na pagtakite we' ne lellahin pa'asek, itu ningko', pa'inne, "Asallaita rak'atayn?" Pa'in lellahin, "La, la." In Rasulullahin tinilew we' ne bang tahinangne ke, iye sunnat duwe raka'at, iye sunnat tahiyatul masjid. Na pegge' bang i, sa'upama pa'in Rasulullahin, nambahayang kew tahiyatul masjid, padahal tahinangne ne, na iye, duma'in pa'inte, duma'in si aturan, duma'in me' amban me' pangaddatan. Subey dahu' tilewnu bang ke tahinangne. In Rasulullahin, tinilew dahu' we' ne lellahin. Na pa'in lellahin ga', na pa'in pasalli, nambahayang kew. Na iyan saratnen bang kew noho' si hinang hāp. Wa nahyun 'anil munkar, niya' saratne tellu. Bang isab kew pa'inne meges si hinang la'at, niya' saratne. Tagna'-tagna', si me' kew sigurado du isab, in parkala' iyan, hininangne iyan haram. Atawa ga'i manjari. Ubus niya' dalilnu amban Kur'an duk hadis. Asal sigurado kew parkala' iyan pamegesan we' agama Islam. Pa'inte, subey iye pegesnu. Ubus, sadakka iye si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus ikaduwe, na subey du isab kew sigurado in pinahinangnun. Pa'inte asal makahinang iye la'at. Waqa'a fil munkar. Makahinang iye la'at, makahinang iye ga'i hāp. Pegge' bang ga'i du la'at. Bang kite sigurado asal pa'innu, bang hinang atawa hinangne iyan ga'i anu, na la'at. Subey kew asal sigurado. Arakala' sa'upama, sa'upama, upama iye. Bulan puwase. Ubus makakite kew na mangan. Na mangan lagi' manjari si bulan puwase. Na tilewun dahu'. Bisan iyan mangan. Pa'innu musapir kew atawa duma'in. Bang pa'innu musapir, oke, mangan. Pegge' depende si iye. Palagi iyan hāp. Subey asal sigurado, subey asal sigurado, no. Subey asal sigurado. Ikatellu, miya'an sa'upama niya' maghinang la'at. Ubus bang pegesnu, nambahi, miya'an makahāp iye, ngakulang iye paganune. Ga'i tinambahan iye la'atne. Sumagawa' bang pagpikilnu, bang pegesnu binsana' kew atawa miya'an ngamula iye sobra pe amban hininangne mala'at ley dusenen, na la'at pasagaranne. Pegge' ga'i manjari. Niya' luwen, bang pegesnu a'a nambah iye numbut-numbut, na pasagaranne. Na iye amban me' sarat pa'inte pagpegesin hinang la'at. Wa fi bud'i ahadikum sadaqah, sarta' pa'inne bang ka'am parambuwa' si me' ka'andahanbi, pa'inanbi iyan sadakka. Parambuwa' kew si ka'andahan, pa'inanbi sadakka. Na ubus nilew we' sahabatin. Pa'inne, "Ya Rasulullah, aya'ti ahaduna shahwatahu wa yakunu fiha ajrun?" Masa pegge' sahwa iyan, sahwa, duma'in ine duk ine. Pa'inne basa-basa bisan sa iyan masi pa'inne niya' pahalane. Na pa'in Rasulullahin, "Ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alayhi wizrun?" Akahanun bi ko' ku pa'inne bang usalne pa'inne sahwane. Miya'an tawa upamanen si me' duma'in andane. Ga'i magduse. Na magduse. Na sa iyan bisan bang usalne in sahwane si hinang halal pegge' andane halal, na maka'eddo' iye sadakka si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka'eddo' iye pa'inte pahala si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wadi, hadis ley, wadi ne. Pegge' bang ga'i wadi, niya' ngamalan ne bang ka'am. Wadi ne, wadi ne, hatu. Ga'i pe. Wadi ne ko' hadja. Duk ne kami masa. Na, anu te ne, ikaruwe tu, bisan hadja kam, makanya udah kam masa. Masa kambali. Ika pa'inte 26 ne. 26. Hadis 26 isab amban pa'inte 40 hadis ininen, hadis inin, oh, kuwe' hadja inin. Ta'ubus te bi panu ininen. Pegge' 40 rekka ininen. Oke. We', niya' nakis. Hadis 26in, piye sa 26 pegge' 42, 16 sa. Na, ubus, 14. Iye. Iye, ne, we', 16 sa. Pegge' 42 rekka itu. 42. 42 rekka ne. Satu iye, satu 50. Pegge' si me' anu kami 50. Itu ada 42 itu. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامى من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين. Pa'inne, تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمل عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم. Ininen du isab manunjuki du isab si pagsadakka. Iye ne hadis ininen. Magsunu'-sunu' ininen manunjuki si pagsadakka. Amban Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, makabissa, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Miya'an pa'inde makabissā panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu sulama minan nasi alaihi sadaqah." Kēmon lale'etan sin manusiya' subey sinarakkahan. Lale'etan. Ine lale'etanin? Ine, ula, ula. Ula, ambe pa'inte, subey sinarakkahan. Kulla yawmin tatlu'u fihi syams. Tiyap-tiyap pa'inte ellew. Kama pa'inte pasilak mata ellewin. Ta'dilu baina ithnaini sadaqah. Iye ne ngahatul kew si antara' duwe, hinangnu iyan sadaka. Wa tu'inu rajula fi dabbatihi fatahmilu 'alayha. Duk nabang kew pa'inte iye ne lella, fi dabbatihi fatahmilu 'alayha. Iye ne ga'i makage'es, ubus pasakatnu iye ne diyata' sasakatanne, kuwe' me' unta', upamane, kuwe' me' himar, kuwe' me' hisan. Aw tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqah. Atawa tabangannu iye mangiya' panyapne, miya'an masakat diyata' sasakatanne, tahinangnu iyan sadaka. Pahala si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal kalimatu thayyibah sadaqah, iye ne bissā mahāpin, sadaka. Lu isab si Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa bi kulli khutwatin tamshiha ila sholati sadaqah. Si tiyap-tiyap pa'inne atawa kēmon iye ne tekangannuy. Bang kew pī ne hap masjid, sadaka, usab, magpahala kew, wa tumitul adha 'anit tariqi sadaqah, duk iye ne pa'inne ngala'an kew sammal lemmi' si lalan, tahinangnu iyan sadaka. Na pa'inte kēmon lale'etante inin kullu sulama minan nasi 'alayhi sadaqah. Kēmon ininen subey patut pa'inte sinadakahan. Pegge' in barannu ininen, pagta'abut si ellew kiyama, naksi'. Naksi' ininen. Na, subey pangayuranu iyehin diyalem kahāpan hadja. Pegge' in behenu ininen muting, siniper we' Allah Subhanahu wa Ta'ala pagta'abut si ellew kiyama, hangkan ne kēmon lale'etannun, urunganun duk hinang hāp, supaya naksi'an ka'u, ininen maksud sin hadis, ininen. Ta'dilu bayna ithnaini sadaqah, iye ne ngahatul kew si antara' duwe magkuntara', magbuku', atawa ine-ine la'i pagsagga'ande, hatulnu siye supaya siye magsulut. Iniye la'i tahinangnu sadaka. Pahala, pahala si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na niya' isab pa'inte, atawa ngahukum kew. Ngahukum kew si antara' me' manusiya'. Iye pa'inte sa pahala, sadaka si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa'upama ubus pa'inte ngahukum ku magsulut. Sa' purpose ku magsulut. Na sa'al-sali du iyan, masi du iyan pahala pegge' sabab lugtu'nuy si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tu'inu rajula fi dabbatihi. Duk tabangan kew lella. Atawa a'a manusiya'. Fatahmilu 'alayha. Miya'an pasakatnu ne. Iye de sasakatanne. Nabang kew. Pegge' kite, bisan du takitete me' a'ahin bang iyan du, kite bisan nabang. Nabang kew baya', in lale'etannuy. Subey hinangnen diyalem kahāpan hadja, na hinangun iye ne wasiyat Panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahma ase' si kite, duk lasa si kite. Aw tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqah. Duk nabang du isab kew pa'inte masakat ne amban me' kargane, pangalta'ne, miya'an bang ne sōng tulak atawa ine, sine-sine ne a'a. Sali' du tulak, sali' du bakuwit, basta importantin karga, na iyan pahala si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wal kalimatu thayyibah sadaqah, miya'an duk iye ne bissā mahāpin sadaka. Na na'an si ininen in bissā mahāpin duwe, bissaranu hāp si Allahu Subhanahu wa Ta'ala sadaka du isab, kahāpannu si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk bissaranu si pagkasinu manusiya', bissara hāp, amban pangaddatannu, amban kakahinangnu ili'en, lamud iyan pa'inte, wal kalimatu thayyibah sadaqah, hinangnu iyan pahala si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sa'ingge upamane pagpahāp si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Natbik tew panganda'akan Allahu Subhanahu wa Ta'ala, atawa bissara kew, la ilaha illallah, alhamdulillah, subhanallah, ili'en bissā hāp iyan, kinabaya'an we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pakadu'an pahala. Wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salah sadaqah. Ke tiyap-tiyap isab tekangannuy, bang kew pī ne hap sambahayang, hap masjid, karna nambahayang, pahala. Pahalanu iyan. Na, si inin duwe ta'itonu. Raf'ud darajah. Inangkat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala bang kew pa'inte paluwas. Ngayil ne kew amban luma'nu. Ubus ga' niya' maksudnu seddili. Paluwas kew amban luma'nu. Nambahayang hadja kew duwe ke waktu ley. Inangkat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala darajatnun. Wa duk pinettakan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iye ne anunun. Dusenu. Na, tasabbut isab si hadis, tiyap-tiyap lekangannuy pahala, Ubus bang patekka bibangnun, pinettakan we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye ne dusenun. Na iye amban me' miya'an pa'inte kahāpan manambahayang si masjidin, sarta' magangan-angan pe sinduwehin, supaya tumapit pa'inde luma'den si masjid, supaya kulang pahala'den. Na in barimanin, in barimanin, magangan-angan supaya tala luma'den, supaya isab ngahekka in pahala'den si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tumitul adha anit tariqi sadaqah. Duk ine ngala'an kew sammal, miya'an iye si lalan tahinangnu iyan sadakka, tasabbut du isab si, miya'an pa'inte si hadis, iye ne imanin, a'laha la ilaha illallah, wa adnaha, wa miya'an pa'inne, imatatul adha anit tariqi. Wa da, iye pa'inne sa diyawa'-diyawa'ne ngala'an kew pa'inne, iye ne, simbel pa'inne si lalan, iye sa diyawa'-diyawa' pa'inne amban ginisan sin iman si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na na'an si inin isab. Assalamualaikum, antag ne kapsen. Miya'an, subey ku niya' magbissara. Aku. Mangantag. Halo. Salam warahmatullah. Na ili'en. Atagi kam ku tu. Pegge' niya' isab manusiya', bang ga'i du makahāp siye, bisan sammal si lalan, ga'i du gabasa, ga'i du paketo'anne, anu, ga'i inala'an, pa'inne matto'o sinduwe du. Anu ma'in? Sali' du ka'u maganuhin, sali' du sawe'nu, importantin sammal si lalan bu ala'annu iye sadakka si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke ne?